ternyata sampai juga di air terjun Simarudan-Rudan, Cinokah, Kecamatan Sipispis, bersebelahan dengan Desa Bartong, Kabupaten Serdang Bedagai. Inilah dia air terjun. Nah, begitu tentunya banyak ini air terjunnya. Ada beberapa lokasi tuh, lihat tuh air terjun. Kemudian sungai di bawahnya bisa mandi. Ya itu di sana lagi tuh ada tuh. Nah, inilah air terjun Simarudan-Rudan. Ini, nah ya, ini ya. Nah, kan, apa kan dulu? Ini video. Iya Pak. Kesorkan dulu. Nah, jadi ini saya bersama Kepala Desa Bartong, Pak Joko Nayung. Kami dari Bartong tadi menuju ke lokasi ini cukup jauh, agak spot jantung sedikit dengan berkereta, bersepeda motor ya, motor. Air terjunnya begitu mengasihkan. Ingin rasanya cepat-cepat kita mandi di sungai ini dan bersandaria dengan air terjun Simarudan-Rudan. Oke.